Hey, mér langar í samloku, en ég með egg. Það veit alltaf að maður getur ekki tekið egginn í búð. En mér langar sem í samloku, þannig ég veit ekki hvað ég að gera. Ó, ég veit. Ég kann að gera góða egg, sko. Já. Þess að þú Eggert. Ég Eggert. Egg. Vá. Þegar minn. Mukbang. Spider-Man glass.